habang phayo slaijago thango obo hanyo diprasani kami slaijagya salphagyan keno samung tangi janani ajimung obo hanyo samung tangi khe thapa horchingya obo hanyo bohok mai kri ingi tongbayo diprasa kami o mungsa sepsap maya haste hapangni tiyei obo hanyo mokoli mukti yoroi bukhuk rachana tepurma gabui sajajakha haste hapangno no khungchasuk khorok beranani thunani janani no khungchasuk mankhoba belakino chamani hinui haste hapangno kok kcharkha obo hanyo kok tuma saimangka 17 gulagati bai khopjak jarurba sai musrai kami bukhuk rachanani no obo hanyo mokoli mukti yorjoi sal phaikino samung tangyakhe mungsa bohok miliya obo hanyo nokda swnamnai janani da aji mung khainai obo hanyo busa khorok tamno tabuk tuiyoi wana cinta khlaijak bukhuk rachana deborma busai bisik tamkawi thangka langma chongmani obo hanyo tauk busai kwrui logiwo saisungno aji mung khlainani busa butino charnani tabuk mungsa palamaya khorok poja khlaijak bukhuk rachana deborma obo hanyo koktuma thumnai rungno srai sai khnarka bukhuk rachana no khupno haste hapangni bisingtwi khungchasuk mankhoba jamani hinui koktuma thumnai rungno sai khnarka tam koksaka bukhuk rachana khnainai di Kumpul nusuk soli ya kon we buma buha burki burang baha kan sachung sing ang tangi manja ya apun chotu ya de bekhalaja gaba Ano para mong tamo? musrai pa Pangsyet nge? guzari basa Wai jal basanya? Oh ini mung? rasana de buma Oh Tengka mangkun tengka mangkak sekali kumpul maya ko ma ke matu Aja? Oh Ini lo hitam gari accident ngene thi mata